Weh, de' ka mpinreng si guru. Untu' wattamu jurus lesse-lesse. Tiba-tiba seseorang datang dari planet lain yang sepertinya mempunyai ilmu yang sangat, wah, dah, dah. Wah, apa ini nak dinu sempat lesseri. Kedatangan orang asing tersebut membuat Deng Makarame bingung hingga bertanya dalam hati, makkeda, "Siapa we pemuda ini? Jago petta maddaga-daga. Nakala-kala ha pemain bola di televisi." Tabe, idi riaseng Deng Makarame. Iyo, iya. Mamissakka. Tabe, iya eppona Deng Mappakatau-tau. Nasuroka lokka dini. Merki siruntu pangkagere ceddi jurus. Nasuroka tarima ko idi. Aga tosi isi mappakali-ali. Oh, iko pale eppona Deng Mappakatau-tau. Jurus aga nasurongakko?